pasada. Los santos. ¿Qué santos también? San Vicente Ferrer, que ahí predicaba al mundo. No hacía el milagro de la lengua. No, es que la lengua que era, lo decía muy bien ayer el padre Agulló, franciscano, viene del latín. Todas nuestras lenguas son romances, han nacido del latín. Y vecinos que somos, parecidísimas, pero cada uno le ha dado su propia y singular personalidad. Esta es la diferencia y nada más. Pues los valencianos hemos de respetar la lengua catalana y la lengua balear. Los mallorquines hemos de respetar la lengua valenciana y la lengua catalana. Y los catalanes han de respetar, cosa que no hacen, la lengua valenciana y la lengua balear. Esto es lo más sencillo del mundo, sin complicaciones y con toda naturalidad. Vuestras fiestas, vuestros artistas. No olvidéis que Valencia es la primera o el primer estado o nación europea que tiene el primer siglo de oro. Claro, los catalanes entonces estaban más preocupados de sus tierras o de sus defensas que de crear literatos. ¿Y qué sucedió? Que no tienen literatura. Y entonces, como decía Miguel, los escritores valencianos son catalanes. El inefable y extraordinario Beato Ramon Llull es catalán, y así sucesivamente. Y en la música, ¿qué me decís de la música? Decir que podríamos, para otra conferencia, evidentemente, comenzar y no acabar los motivos que tenéis para estar orgullosos de vuestra cultura, de vuestra lengua, de ser valencianos. Y para terminar, os haría 3 ruegos. No ser victimista, que lo sean los catalanes todo lo que les dé la gana. No hay motivo para ser victimista. Hemos de ir con la cabeza y hablar el valenciano con toda dignidad y con toda euforia, porque es vuestra lengua y la habéis dicho vosotros. Y ahora eso sí. Esto, tanto en Baleares como aquí, en muchas partes, cantar a coro. Saber cantar a coro. Aquí se hacen capellitas, y grupitos. Muy bien que haya grupitos, pero a la hora de actuar, a la hora de defender Valencia, uníos. Cantemos a coro como cuando cantáis el himno de Valencia, que es, a mí, todavía cuando lo cantáis, me emociono, de verdad, y se me humedecen los ojos. Y conservar el tesoro de vuestra lengua y de vuestra valencianía. Que ningún poeta pueda hacer una elegía de esa lengua con el título Tocant de mort, como ha escrito un mallorquín recientemente. Avui toquen a mort les campanes de les Balears. Avui toquen a mort perquè se prepara l'assassinat de la llengua mallorquina balear. Avui toquen a mort les campanes de Balears per la llengua de les mil·lenaris oliveres que en la soca grossa i enrevoltillada escampen en els 8 vents del món l'orgull de la Balear. Avui toquen a mort les campanes de Balears per la llengua de la terra que nos ha vist néixer, la llengua de les nostres mares que tot amor mos l'ensenyen des del naixement. Aquesta és la llengua que nos volen matar. I quan ja estigui morta, com direm amb humereta
que no les sabem xerrar? Com li direm a aquesta doneta que en tant d'amor no us l'ha ensenyat? Com li direm? En suec? En anglès? En català? Però si no nos entendrà i a plorar se posarà. Una poesía que me emociona tanto que siempre que me invitan a una conferencia termino con ella, porque es única. Ya podéis estar orgullosos, ya podéis apreciar Valencia, ya podéis amar vuestra historia. Es la de un moro en el siglo XII, casi 200 años antes de que viniera el rey Jaime. Un moro que ya quedó enamorado de Valencia. Amigos, que tiene el desierto, que se ha impregnado de perfume, que tienen las cabezas de los jinetes que caen desfallecidas como ebrias. ¿Se ha desmenuzado el almizcle en el camino del céfiro? ¿O alguien ha pronunciado el nombre de Valencia? Amigos, deteneos conmigo, pues hablar de ella trae la frescura del agua a las entrañas ardientes. Deteneos, calmad vuestra sed, pues es seguro que vendrá la lluvia y regará la rosafa y el puente. Valencia es mi patria, y allí, siendo polluelo, se encañonaron de pluma mis alas, y su solar me abrigó como nido. Nunca permita Dios que olvide que me sedujo cuando era joven. No hay otra tierra como esta, llena de almizcle, donde el céfiro colma sus odres de perfume, llena de plantas cuyas flores son plata y oro en las mejillas de la tierra, y riachuelos que cubren sus orillas de entretejidas flores, bella como lo mejor de una vida que fue dulce, alegre como lo más hermoso de una juventud que ya pasó. Valencia es esa esmeralda por donde corre un río de perlas. Es una novia cuya belleza Dios ha creado para darle luego la juventud eterna. En Valencia es constante el fulgor de la mañana, pues el sol juega con el mar y la albufera. Los soplos de los vientos apedrean a las estrellas con sus flores, y por temor ningún demonio se acerca a ella.